Tuatahitanga mā tātou, kei te whakatū rōpū te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell hei āwhina i a ia ki te whakatikatika i te pire reo Māori e kīia nei ko Te Mātāwai. E whakaae ana ia ki ētahi o ngā tātānga e pā ana ki taua pire, kei a Irena Smith ngā whakamahuki. Kei te pūmau tonu te Minita Whakawhanake Māori ki te Pire Reo Māori, engari kua rongo ia i ngā whakahē. Whakariterite mai tētahi rōpū pakupaku nei o te hunga, ētahi o ngā hunga, te hunga whakahē i te mea nei, ka mutu ko ētahi ka whai wāhi i roto i ngā whakahaere o Te Mātāwai. Ko tā rātou mahi ko te ruku ki roto i te hōhonutanga o te pire nei kia kitea mai ai i ngā mea ā pai, ā, ka mutu ko tā rātou he whakapakari ake, ko ngā mea hapa, ā, me whakatika i ērā hapa. Nō te marama o Hōngongoi ka pānuitia mai te pire mō te wā tuatahi. Ko te whāinga hei tā te Minita Māori o mua a Pita Sharples, kia whakatū he rōpū hou, ko Te Mātāwai te ingoa, kia whakahoki te kaitiakitanga o te reo Māori ki ngā iwi. Ko tōna whakatinanatanga, Koinei te raru, kei, kei reira te raruraru. Ā, ko e, kua puta ēnei whakahē a ētahi, ko te, kāore anō pea ētahi iwi kia, kia rite anō, ā, kia rite anō kia kawe i te kaupapa nei. Ko tētahi o ngā tino whakahē, he kakama rawa te whakamana i te pire, kei te whakaae te Minita hou. Ko kite au i ētahi paku mea, ko rongo nā taringa i ngā whakahē a ētahi, ā, ko te wāhi ki au ā-Minita nei, ko te whakatikatika i te rea, i te pire, ā, kia eke rā anō ki roto i te Whare Pāremata, kua āhua pai ake, ā, kua, kua āhua tika tonu ngā whakahē. I tēnei wiki ka whakaroa ake te Komiti Whiriwhiri Māori te wā tuku tāpaetanga kōrero ki a rātou mō te Pire Reo Māori. Tā rātou ko te whakakao mai i ngā, ā, i ngā tono. A tēnā, tēnā, ka mutu ka, ka tukuna ēnei kaupapa, ēnei kōrero katoa mēnā ka taea ki roto i ngā ringaringa o te rōpū whāiti nei. Kāore anō kia whakaritea ko wai ka tū ki runga i te rōpū tohutohu hou, engari ko te tikanga ka whakahoki mai te pire me ōna whakatikatika ki mua i te Whare Pāremata a te marama o Poutū-te-rangi. Irina Smith, Te Karere.